Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Toi hísabe añí kissú juab diyóre hotá onoré buzí ditam sair. Añí baháisiyot uggwá Rohingya am public hísabe hotá gín añí hoóidde. Hín daste añí honó ARSAr uggwá top leader otóba member tarár honó hotá loiyóre hoóidde hotá noó. Kintu ehón zibá niki Arkanor mazé ham gorédde Rohingya Salvation Armyr leader Hazrat Ataullah Muhammad Jununi sáb zettór mazé dóra foijjé, Bangladecót asé, ziyólor mazé. Tóile homadde bicí cótkara 90 zon maincé íballa buli dua gorér, súribolla sinta gorér. Tar baade bekkún íbar hotá hoór. Toi hísabe one yó uggwá endilla muhibbe watan hísabe, nizor decór leader hísabe uggwá hotá tulí diyóre aiccó. Toi hísabe añí yó daste íbar uggwá hás dustó hísabe aiccílam, razdar hísabe yó aiccílam, tokriban 4-5-6 bosór uáñti yó aiccílam, ham ó goijjílam. Toi hísabe public hísabe añáttu hók asé íbar sombonde kissú hotá hoibólla. Toi hísabe añí onor muúntu kissú hotá rakír, acá gorí incállah one ar oinno báiyain ókkole fúnibo. Arkanor ground or mazé asé de Arkan Rohingya Salvation Armyr bani ar amir, commander in chief Ataullah Abu Ammar Jununi amir sáb. Allar húkume nizor janor tahafuzor amanolla buli Allar hékmote amol loiyóre daste Bangladec ziyólor mazé ehón asé. Íbar mazé oinno kissú báiyain ó asé, kissú maiyafuain ó asé, fuain ó asé. Toi ítarar hotá bekkún añí nohoitám sai, kintu Arkan Rohingya Salvation Armyr leader Hazrat Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, íba ehón zettór mazé, ziyólor mazé, íbare súraibolla kucíc gorón becá bicí zorurot, becá bicí zorurot. Tóile ehóno añí zeddúr zani faijjí de hísabe Arkan Rohingya Salvation Armyr bortoman zimmadar Sheikh Burhan hoó de manúic íba loiyóre acting commander in chief yayi hísabe Khaled ar ítarar komitir torofottí ehóno daste Hazrat Abu Ammarore súraibolla endilla honó ekkán strong dabi daba, statement, kucíc zahiri tour uore gorédde yián dahá no zar. Óit fare bútore bútore tará gorér. Tar baade hín to ground or mazé asé, tarattí, tará keéngorí goríbo yó, kintu tarattí homse hom uggwá alol elan Bangladec hókumotor adde public ore dabi goríyore Hazrat Abu Ammar Jununire sári dibolla demand gorón foittó. Ítara no goillé yó kintu Bangladec refugee camp or mazé becá bicí manúic ókkole, maiyafuain ókkole, fuain ókkole, morotfuain ókkole, koume bout muzahara yó goijjé, demand ó goijjé de yián alol elan faa giyé. Toi asólor mazé iín gorón foittó de ARSAr ziín niki neta kola de, leader kola de manúic ziín asé, tarattí field ot lamiyóre openly gorón foittó. Ehón ARSAr añí zani de leader hísabe zibá niki Londonor mazé asé de Muhammad Iliyas Aikabor. Ar endilla Malaysia de Australia solafira gorí asé de Suzauddin bái. Ar endilla zibá Australiar mazé knowledge, Islamic knowledge asé de añárar íba yó de Shobbir bái. Ar ere Amerikar mazé óile ziín niki Dhen át bañt sóre dase dabi goríyore táke. Moulana Ismail sáb, añárar Cobbir bái, Moulovi Usman, Denmarkor sodor Cobbir, Alhamdulillah, Parvez tará. Endilla zetará niki Malaysiar mazé asé, nam dóra no zaibo, kiyólla tarár nam no dóribolla añáre request goijjé. 27 zon asé eçé, Central Committee-r manúic ókkol. Ítarattú lamiyóre ham yián gorón foittó. Kintu afsusor sáte eén honó uggúa morotfua no dekílam de, aññí ARSA-r nomainda hísabe, ARSA-r commander in chief, ARSA-r leader, Háfez Attaullah Bommarore fúraibolla buli Londonottú aiccí de, Australiattú aiccí de, oinno decóttu aiccí de, endilla hoiyóre dabi goríyore Bangladecór top most ukil ókkol biyóre fúraibolla kucíc goríbar e himmot tarár bútore dehá no zar, no aiyó. E fusár loi añára bútore bútore ham gorí. Ar Háfez Attaullah Bommar jununire fúraibolla gura duniyar agamata thiañ uçér. Thiañ yó beci beci uçér. Allar rahamote. Te iín keéngorí bin taráই zane, noóile honó talukar no. Kintu zaheri surotor mazé Arkanor eto boro uggúa leader, zibáre cótkara 80-90 zon maincé support goré, endilla uggúa leader ehón jiyolor mazé asé. Ibálla buli Rohingyaye hom, Bangladeshi maincé beci mate aró. Hás gorí Islamponti jamaat ókkole yó beci mater. Satgaiya, Koksbazar, Dhakar, bout zone daste ódde, e Háfez Attaullah Bommar jununire eri dibolla bortoman interim sorkar Doctor Yunusor hañsé apil goré, nalic goré diya asé. Kintu ARSA-ye e foijjonto honó ekkán kúllum kúlla awaz diyóre, dabi goríyore, endilla fúraibar honó kucíc goré de aññí yián no dekíyore. Ei ze ziín international leader banaiyé, Saudi Arabor mazé, Bangladecor mazé, Malaysiar mazé, Amerikar mazé, Australiar mazé, itará daste beca beci héyanot hísabe dore. Aññí kiyóne ARSA-r manúicore goijjúm, ehón añáre dóri félaibo. Kiyólla tará to biccác no de ARSA ódiba hók jomaat, ARSA ódiba terrorist no. Tóile ARSA hók jomaat ódde terrorist noóile matite dor enka fore. Aññí to bazate húd zettót ARSA-r mazé mehénot goijjí, zettót mazé no dore. Aññí Washington giyí, New York giyí, UN-or muúntu giyí, tar baade daste White House-or muúntu giyí, Times Square giyí, Abu Ammar jununir fotore dhákot tuliyóre Abu Ammar zindabad hoiyóre daste aññí guzur guzuriyóre guri deháiyi, fare. Himmot goille bekkún fare. Zodi ARSA hóraf jomaat óito, añáre dóri gora félaito. Añáre to no dóre. Endilla aññí oinno bái endilla dhak dilam, ei Cobbir, ei Usman, ei Moulovi Ismail, ar endilla zará zará asé, taráre aññí bout kucíc goijjílam. Kintu tará to inor mazé no aiyé. Te baharhal, furan hotá hoi laf nái. Te ehón asól hotár mazé aiyí. Arkanor groundor mazé hókor joddojohod gorédde, Rohingya koumor hók edde azadi, mulk milletolla joddojohod gorédde, filhal zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbar bani edde amir janab Háfez Attaullah Abu Ammar Jununi, añárar koumor córozontro, conspiracy edde bútore asé de kissú maincór feiyoga loiyóre, íba daste Bangladeshi media hísabe, Bangladecor intelligence hísabe zana giyé de Rohingya íbare dórai diyé de. Yián beci afsusor hotá. Toi baki Allahu alam, Allah behétor zane, aññí to fura no zani. Kintu zettór mazé fattór tola hát foijjé, zettór mazé dóra fori giyé goi, dóri félaiyé. Tóile ehón íbare súraibolla torika yó asé, rasta yó asé. Kintu ín ítarattú gorón foribó, zetará ín zane. Ín Bangladeshi ukilor duara ín noóibo. Bangladeshi ukilore guide gorí fare de endilla uggwá Rohingya neta wáñti toó foribó. Mesal ke tor uore, Malaysiattú dui tin zon asé, ín honó ekzon, yáto Iliyas, yáto Suzauddin, zetará asé, taráttu Bangladecót zaiyóre kucíc gorón foittó. zaito óile ekkán bála laito. Te ab Háfez Ataullah Bormar jununire súraibolla sairgán torika asé. Ziyánor zoriya íba asanor sáte súri zaito fare. Kintu súri zaite torika kar inore zane de manúic laibo. Bangladecor ukile kiccú no zane, zedún tiañ diba dogói. Bangladecor ukilore cíkai don foribo. Toi baade Bangladecor ukile navigation gorí hále faribo. Sairgán torika mazé duiyán torika añí no hoiyum. Kiyólla añáttu hono tará endilla help no kúziyo, añáttu hono mocuwara no sa. Bolke añár zorurot tará ehsas no goré. Añár lage Abu Ammar Jununir kesore foila cúrur mazé bouta dóriyoré añí duritam de, añí goittam de, añí hoitam de manúic íba. Kiyólla ARSA mazé endilla marfua no biya. Zibáye añí ARSAr lidar, añí ARSAr nomainda, añí ARSAr safir, añí ARSAr ambassador, añí hoiddé. Endilla awaz diyóre hoibálla open air or mazé aijjó Rohingya ARSAt asé de lidar ókkolottí aijjó sinat bukor mazé hímmot yián aijjó ítarattí nái. Hotá buijjó né? Hálaki ítara zen citizen, añíyo citizen no né? Kiyótte permit asé, kiyótte work permit asé, kiyótte visa asé, kiyótte citizenship asé. Toi añáttu to asé. Kintu añí kiyólla goillám, tará kiyá no gorér buli hoilé, tará dhora. Ar ítara ARSA ódde íba hók jomat no. Hók jomat óile no dhoraito, añí no dhoraito kiyólla ARSA terrorist jomat no de, añí zani de, tolla añí fight gorí faijjum de, tolla añí monti táire mati di. Tuáñra ARSAre zodi terrorist hoileyó, ARSA terrorist jomat no. Házaro dalail añár hátor mazé asé. Te bahár háile añár hotá hoi faida nai, añí zate, tará zate añár zorurot mehsus no goré, añí cupsá di giyói. Ehón lóti añí nizam óite, ehón foijjonto añí nizam óite ehónor wojá óilde ki buli hoilé, ze tarattí ziyán gorón foribó, yián ítara no gorér, ze tarattí zendilla maton foribó, ítara endilla no mater, zendilla kucíc gorón foribó, endilla no gorér de tolla. Añí uggúa bati matiyóre siya kuwalaiyóre honó faida nai. Kiyólla añí matilé mottor, ei Muhíddinottú sóba abar forane mage dibo. Lidar óito saádde ARSAr, en hoibó. Hétolla buli zasse añí yó cupsá deki ektiyar ói gorí táikki, añár bái Jolil zettó fusár loiyar, ei hotá en hoitam saidde. Hotá buzó né? Tóile duiyán torika ziín añí zahir goijjúm yián óilde kanuni tour uore. Kiyólla Abu Ammar Jununire zettó mazé kourtor mazé tuillé íba kanunor matahát táigiyói. Zodi íbare sontrasi hísabe dóitto, tóile íba mani cupsá diki rakíto, zeén niki añáre dóijjil, añí 8 bosór jelor mazé cupsá diki accíl, honódin kourtot añáre no tulé. Zedin niyalai dom, zedin zere deport gorá di Bangladecóttu Borma gosái diba lagi. Hotá buzó né? Te ítara to gosái no de, inti lamai di, inti tuli lo de riba, hoó de. Añáre yó endilla hoó de, thenna botti bulluire lamai di, inti sábor diyatte tuli loiye. Kiyólla Borma de Mogor hátor mazé honó Rohingya netare, lidarore hand over goitte de nai. No goribo ehóno. Te ehón añárar Abu Ammar Jununi sábotti, añárar Mahbubul Alom Minar, añárar ziba sombadik Rohingyalla hámica mati bái, hoiyé de hísabe añcthoán kes diyé. Añcthoán kes ín daste bekkún faní ói zaibogói, zodi cúndor gorí ukil dóriyoré fight goillé. Ere ekkán kes táibo, yián óilde ki buli hoilé, Bormattú Bangladec de passport case, border case. Yiánor daste bicittú bici 3 mac ziyól de. Ei zonto íba already táki giyói. Toi hísabe kanun loiyóre zodi fight goillé, háttán zori zaibogói, ekkán loiyóre daste íbare baiyato Borma gosái de fán gorí eri diba laibo border ottí. Zendilla Nobi Hussein bái tarare eri diba laiye. Toi Arkan Rohingya Armyr Nobi Hussein-ore yó dóri 8 mac ziyólot raikkíl, tar bade eri diyé no niye. Toi íbare to kourtor mazé no tulé. Toi íbare zate kourtot tuillé íba kanunor under-ot táigiyói. Kanunor under-ot táile kanun loiyóre fight gorí fare. Judge loi hotá hoibolla buli fight gorí fare. Yiánolla ukil dóron fore de eri. Toi ukil uggúa dóillam bála. Tar bade ukil íbar muáti manúic tó no foribo né, guide goríbolla. Íba hon? Endilla manúic tar zodi dehá no za. Giyé de táit fare, sur gorí gorot de fare, kintu ín to zaheri no, ín zaheri goron foribo. Ín añí daste Abu Ammar Jununir daste suraibolla buli ARSAr nomainda hísabe añí daste ukil dóriyoré añí ere kucíc gorir Bangladecor mazé hotá yián kúliyóre hoi faron foribo. Kiyólla dhoron forer? Passport loiyóre zaiyóre, visa loi zaiyóre goron forer de jinis. Tóile endilla ekkán mehénnot zodi goillé, Yián háñttan kes dóri zaibói, kiyólla inor sobut nái de étolla. Sobut sára jaze honódin fáisala no dibo. Ar ziín niki háñttan diyé, iín afuwa urinna hóbor. Hotá buzó né? Tóile iín zori zaibói goi, hísabe íba nili zaibói goi. Ar dui nombor or mazé ziyán torika accíl, yián Imran Khan olla zendilla niki gura duniyar agamattú sanda biya gorér, muzahara gorér, hók hísabe íbare eri dibálla, íbar fokké matér endilla. Gura duniyar kuna kuna asé de Rohingya ókkol ottí, Saudi Arab, Malaysia, Bangladesh, eçe oçe, sarimikká Bangladesh tó goijjé gorér yián no. Tar baade oinno oinno zagar mazé yó íballa muzahara ókkol gorón foittó, íbare eri dibálla dabi gorón foittó. Ín gorí fare. Aññí za kessú goijjí, kintu aññí surka goijjí de no. Kintu aññí ódode State Department ottú permission loiyóre ARSA r fokké aññí uggúa muzahara goijjum hoiyóre de asé Washington DC Metropolitan State Department ottú aññí permission maiggí, tará añáre diyé hísabe aññí goijjí. Ehóno dile, ehóno goille, ehóno dibó ítara. Eçé honó baza nái. Democracy country. Gazalla Filistinor lói de Yuhudi ókkol de kafer ókkol gorédde no né bái. Rohingyalla ki gorí no faittó, ARSA lla ki gorí no faittó. Aññí tó sailám de yián goríbolla bóli. Ze ekkán ofis ehón Milwaukee mazé añára Rohingya Relief Foundation hoiyóre cúru goijjí. Yián tó asól mazé ARSA r zominor uore bóli báffi de, e plan íba na. Ítara zettó añárar íba bad diyóre noiya maincé hátor mazé ham loiyar añára sáriyoré ar dhila goijjí diri. Hotá buijjó né? Ehóno rasta asé, kintu goríya nái. Tui duiyán torika loiyóre íba suri zai di faribó, kanuni tor uore international lawyer ar de international muzahamat goríyóre de asé, íballa zodi awaz tulile, íbar kes hálka ói zaibói goi. Tóile yián zodi añára gorí dile Bangladec mazé Islamponti jomaat ókkole zetará mater, zetará Bangladec ókkole mater, tará yó bol faito. Kintu Rohingya nizam ói táke. Hotá buijjó né? Te ei duiyán torika asé, ziyán loi íba nili zai faribó, yián aññí buzáitam sair. Ar zodi duiyán asé, yián aññí hoitó no sair, kiyólla ítar aññí honó mazé yián akolmondi yó no, honikka añáttu endilla idea yó no asé. Jobori torika yó duiyán asé. Ín onora buzó de hotá, keéngorí íbare niyalai diba laibo de. Gaza mazé keéngorí cúçar ítara. Hotá buijjó né? Gaza mazé lidar ókkolore ítara ziyólotte niyalar, umor kaccá za óiye de manúic ókkolore ítara niyalar. Hotá buijjó né? Te endilla torika ibá asé, aññí hoitam no sair. Te baiththá hotá óile ki buli hoile, Abu Ammar Jununi ibá uggúa koumor hero. Oinno manúic aññí hoóir mari, kintu manúic ibá aññí dol óiyi, manúic ibá sóhi manúic, ibá hók manúic. Aññí nize hotá óiye de lop óiye de hísabe yián hoitam sair. Ehón aññí dilottú ehtaram gorí, Rohingya koumor uggúa, ibá óilde bak, cér, hotá buijjó né? Te yá golot manúicor hátot foriyóre, íbar torika kar ziyán asé yián ulot polot ói giyé goi. Te ehón tar kessú hoibar nái, sirif dua gorí faror, ar tiañ foicá di modot goríyore, uggúa lidar, duwá lidar zaiyóre, mani bála high levelor ukil dóriyóre fight gorí faror. Ín goríbolla kucíc goríle incállah, summa incállah nili zaibói goi. Nilibar beci asan torika asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buijjó buli acá gorí. Onor bái Muhyiddin.